Szanowni Państwo, witam serdecznie w Urzędzie Miejskim w Starachowicach. Pod koniec ubiegłego roku gmina Starachowice złożyła do Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego kilka kluczowych projektów w ramach osi priorytetowej gospodarka niskoemisyjna. Te projekty dotyczyły m.in. transportu niskoemisyjnego, dotyczyły budowy sieci ścieżek rowerowych, dotyczyły wymiany oświetlenia ulicznego, a także odnawialnych źródeł energii dla gospodarstw indywidualnych, czyli dla mieszkańców Starachowic. Pamiętacie Państwo, że pod koniec grudnia w tym gabinecie podpisywałem wnioski aplikacyjne do konkursów, które ogłosił Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego. Jeden z tych konkursów został rozstrzygnięty wcześniej. Dostaliśmy od pana marszałka województwa świętokrzyskiego Adama Jarubasa informację, że gmina Starachowice otrzymała wsparcie na wymianę wszystkich opraw oświetlenia ulicznego na terenie naszego miasta, czyli 4072 oprawy z wysięgnikami, z przełącznikami, bezpiecznikami. Wszystko to zostanie wymienione w ramach środków europejskich. Dofinansowanie na ten cel, które uzyskaliśmy, wynosi 85%. W tej chwili ogłaszamy przetarg na wybór firmy, która pomoże nam w tym, aby to postępowanie przygotować i później rozstrzygnąć przetarg. Natomiast wczoraj marszałek województwa świętokrzyskiego pan Adam Jarubas przekazał bardzo dobre wiadomości dotyczące tego, że gmina Starachowice otrzymała kolejne środki zewnętrzne, środki na m.in. odnawialne źródła energii dla gospodarstw indywidualnych, środki na transport niskoemisyjny, środki w konkursie na budowę ścieżek rowerowych, czyli wszystkie te trzy ogromne zadania, które będziemy chcieli w najbliższych latach realizować, które są związane z realizacją wielu przedsięwzięć, które zaplanowaliśmy. W sumie wartość tych projektów, wartość dofinansowania, które uzyskamy z RPO Województwa Świętokrzyskiego dla tych czterech różnych działów, to jest blisko 40 milionów złotych. To jest niesamowite wsparcie dla gminy Starachowice, to są ogromne środki. Dla porównania chcę Państwu powiedzieć, że gmina Starachowice rocznie ma około 10 milionów złotych środków własnych na wszystkie inwestycje w mieście. To są remonty dróg, chodników, to są inwestycje w szkoły, w przedszkola, w infrastrukturę, we wszystkie przedsięwzięcia inwestycyjne na terenie miasta. Więc 40 milionów złotych ze środków europejskich to jest coś, z czym się wcześniej w Starachowicach nigdy nie spotkaliśmy. Za te pieniądze zostanie wykonane w ramach oświetlenia ulicznego wymiana właśnie 4072 opraw oświetlenia ulicznego z całym oprzyrządowaniem, z wysięgnikami. Wszystko to, co związane jest z tym, aby w mieście było po pierwsze bezpieczniej, po drugie, żebyśmy mogli zaoszczędzić na oświetleniu ulicznym około 50% kosztów rocznie. Na oświetlenie uliczne gmina Starachowice rocznie wydaje około 1 miliona złotych, więc 500 tysięcy oszczędności to jest ogromna kwota, którą będziemy mogli w kolejnych latach przeznaczać na inne inwestycje w naszym mieście. Kolejne zadanie, kolejny projekt, który złożyliśmy i na który środki otrzymamy, to jest budowa systemu ścieżek rowerowych na terenie miasta, a także budowa systemu roweru miejskiego, która będzie polegała na wykonaniu 11 stacji roweru miejskiego, w tym jedna stacja rowerów elektrycznych. To jest projekt, który zawiera także miejsca do naprawy rowerów, wiaty rowerowe przy naszych szkołach. To jest projekt, który zakłada połączenie ścieżek rowerowych, które już w poprzednich latach zostały wykonane w naszym mieście, z tymi nowymi, które będziemy w tym roku i w przyszłym projektować, a później budować. Kolejny dział to jest transport niskoemisyjny. Tutaj dostaliśmy pieniądze na inwestycje, które już realizujemy lub zrealizowaliśmy i te, które w tej chwili projektujemy. Jedną z tych inwestycji jest budowa łącznika pomiędzy ulicą Batalionów Chłopskich a ulicą Szkolną, którą zakończyliśmy. Drugą inwestycją jest budowa pasażu Stafa, czyli ciągu pieszo-rowerowego, na który również uzyskaliśmy dofinansowanie. Budowa pasażu Stafa jest w trakcie realizacji. Jesteśmy po rozstrzygnięciu przetargu na montaż 30 wiat przystankowych na terenie miasta. To zadanie również zostanie wykonane w tym roku. Natomiast jesteśmy po przetargach na wykonanie dokumentacji technicznej i jesteśmy w trakcie wykonywania dokumentacji technicznych i uzyskania pozwoleń na budowę kolejnych inwestycji, które w ramach tego projektu będą wykonywane. A są to m.in. wybudowanie centrum komunikacyjnego w Dolnych Starachowicach przy dworcu Starachowice Zachodnie.
wybudowanie centrum komunikacyjnego w Starachowicach Wschodnich przy dworcu Starachowice Wschodnie. To jest budowa pętli autobusowej na Grobli. To jest m.in. budowa nowego warsztatu na terenie Miejskiego Zakładu Komunikacji. To jest w końcu budowa centrum dyspozytorskiego w Miejskim Zakładzie Komunikacji, ale to jest także zakup 10 niskopodłogowych autobusów typu Euro 6, które będziemy chcieli kupić dla Miejskiego Zakładu Komunikacji. Przypomnę Państwu, że gdy przekonywałem, a tu zapomniałem jeszcze o jednej ważnej inwestycji, bardzo ważnej inwestycji drogowej, to jest budowa ulicy Nowej Moniuszki, ulicy, która połączy ulicę Kielecką z ulicą Nowowiejską w Nowym Śladzie, tak żebyśmy mieli dwa pasy do jazdy w górę, jeden pas do jazdy w dół, ścieżkę rowerową, chodnik i brak studzienek w drodze, bo te projektujemy w chodniku. Z nowym oświetleniem. Tu jesteśmy tak, że w trakcie wykonywania dokumentacji technicznej chcemy uzyskać na to zgodę na realizację inwestycji drogowej. I przypomnę Państwu, że pod koniec ubiegłego roku prosiłem radnych Rady Miejskiej o to, aby poparli połączenie 2 spółek komunalnych, Zakładu Energetyki Cieplnej i Miejskiego Zakładu Komunikacji, co było niezbędnym elementem do tego, żebyśmy mogli ten wniosek złożyć. Wtedy pojawiały się pytania, jaką Pan ma gwarancję, że ten projekt zostanie zrealizowany. Mówiłem, że nie ma nigdy 100% gwarancji, nigdy nie mamy pewności, czy środki otrzymamy, ale wiem, że ten projekt, który przygotowujemy, jest tak dobry i tak mocno stoi na tych podstawach, na których to podstawiliśmy, że 99% pewności daje, że te środki mamy szansę otrzymać. I to się, Szanowni Państwo, sprawdziło. To jest niesamowicie dobra wiadomość i chciałbym podziękować radnym Rady Miejskiej, którzy zagłosowali w tym kluczowym momencie za uchwałą, która budziła zastrzeżenia, budziła zdziwienie, po co to robimy. Mówiłem o tym, że warto zaryzykować po to, żeby dać sobie szansę, dać szansę naszemu miastu na to, żeby skorzystać z ogromnych środków zewnętrznych. I to się właśnie dzieje. I kolejny projekt, który w ramach tej osi priorytetowej został złożony, to jest projekt związany z budową mikroinstalacji odnawialnych źródeł energii u osób indywidualnych na terenie miasta. Chodzi o 250 gospodarstw domowych na terenie Starachowic, mieszkańców, którzy zgłosili się do tego projektu, którzy dają swój wkład własny, natomiast gmina w ich imieniu wystąpiła o środki unijne z RPO województwa świętokrzyskiego. I na ten cel również pieniądze otrzymaliśmy. I ja chciałbym podziękować w tym momencie, podsumowując wszystkie te projekty, które uzyskaliśmy, wszystkim pracownikom Urzędu Miejskiego, jednostek podległych, spółek miejskich za fantastyczną pracę. Bo Szanowni Państwo, przychodząc tu do pracy w Urzędzie Miejskim 3,5 roku temu, nie wymieniłem kadry w urzędzie, nie wymieniłem kadry w spółkach podległych. Bazuję w zdecydowanej większości na pracownikach, którzy pracują tu od lat. Mamy kilka osób, które dołączyły do tego zespołu i świetnie się sprawdzają. I też im bardzo serdecznie dziękuję, ale dziękuję przede wszystkim tej grupie pracowników, którzy w Urzędzie Miejskim pracują od wielu lat, w spółkach komunalnych również i którzy dokładają wszelkich starań, aby nasz samorząd mógł się rozwijać, żeby gmina Starachowice pozyskiwała kolejne środki, a co za tym idzie, realizowała kolejne inwestycje, poprawiając poziom życia mieszkańców, ale także poprawiając wizerunek miasta, bo te środki, które spłyną do naszego miasta, będą służyły nam wszystkim, niezależnie od tego, w jakim wieku kto jest, to będzie z tego wszystkiego przez kolejne kilkadziesiąt lat korzystał i chciałbym jeszcze raz serdecznie za to podziękować.